En þá komið að lokaatriði þáttarins í kvöld og það eru hinar hugljúfu borgardætur, það Ellen Kristjánsdóttir, Berglind Björk og Jónasdóttir og Andrea Gylfadóttir. Það ætla að flytja okkur lagið Brauð búða búgi. En þeim til aðstoðar eru Pálmi Sigurhjartarson á píanó, Björgvin Plóter á trommur og Þórður Högnason á kontrabassa. Gjörðu svo vel! Í kvöld, það komið að lokum, þetta búið svo skemmtilegt í tími var alltaf hætta en ég vil þakka öllum gestum þáttarins fyrir komuna, áhorfendum hérna í sjónvarsal og ekki síst ykkur sem að heima sitið fyrir mjög ánægilega kvöldstund en síðasti þáttur vetrarins verður svo að hálfum mánuði liðnum og það verður sko alvöru hemmigun með sjálfum hemmagun verið þið sæl, látið ykkur líða vel og guð verið með ykkur